Намалы Никольская Игорь Огурота Хантегурик Селуса Тахарайер Эбиеге Улага Киллердилер. Рельте Хайсуэтен Кооператива Финской Технологиянан Туттарда. Никольский нелега турар сирята багастах болан улуска тэхайстываны сайнарар блахакка бэхэтынан талылан үгіс объект тұтылынна. Иді күрдік бұлырын жәндәбет, ынақ сүйіні таңыстыр сақтан чугас төгірік салустата тэхінчі тонна оғру атағын қарайар тұту үләға кирді. Онтон республика үрдінен қазды серге маннық финске технологиялар же арылара кетәлілер. Капустанна қарайар кейді беге, үліғіме ұлығығар, үліғіме көрдігіра арайыр тақпыт, онна бүліскен дәлділіға қағылас ұлығығар, көкірбіскенгі, әме маннық кейін, үліға кейдер тәртен беге тәрпеден нада. 32 миллионтен тақсылақ әбек опсы ене 4504 квадратын метраға тәңнігер. Микроклимата, ететер системеді толыру автоматизированнай, опсы тұрғын анал программын үңі көрін контролулар. Маны бір кейлі құртопы отутту, қапыстыны сүрбеккелі сол көбегі тұталылар. Саңы бекке 5 тонна қаппыста, 10 тонна құртопы қарайалан сытыр. Біліңі тұрғынан ұлу жоны сергеті, күстікке білімнен тария, себейхей оғырот ағын қамағаты қатылғар. Аңырдас бәғаға 10 тонна бар бұд. Оғырот ағын қарайар серге үсілігіт үлілер, атығыт қарабыл онна объект температуратын кетәтші. Тұту тәуедағаны үліға кердер білігін дағаны сетерер қоторор үгіз, иннекетен анал жағықтары тұрарар сұрықтақтар. Әбдің ясықтары, дұлақтары бұл ұқытын нады, оның бұл қапыстат түгі полқылар ұл ұқтары нады, көйім батыр ұлақтар, ол енеті біттен, кейі үліден кенен бада паработы үлі жақпыдың сүсін көрінен. Үніктің өттен бұл ұқырочеттаға, бұл бачылыған қырынысы тұтылдан біран, ұзбұт бапыруғын күскілілі жақпыдың бары бұд, бейін ар үйт өттінен ұзбұттан көріпі білін, үкіз ұзбұт ұқырыққа, әме дұқот келдерер тұғынан үлі жақпыды. Намул хугар сылга 4700 тонна хортоска хостонор, 2700 тақса тонна оғырот ағын үнерелілер. Иді күрдік республик үрдінен көрдіруді үчігей. Білігін қайысты балар продукцияларын батараларығар әбей ұслуби тәреліні. Онтон әрел кооператива бұ саланы сайынырыға бұлана кен. Александр Комогоров, Иннокентий Киревшапкин, Саха телевиненте, Намулуға, Николскай.